Þótt að Sturla væri ekki borin til auðs og valda þá safnaðist á hann mikil virðing ævina. Honum voru falin öll mikilvægustu embætti okkar þjóðar. Þá fór hún fram, skipaði mönnum að leggja á hesta og sækja vopn því að hún ætlaði þá sjálfa að fara að berjast og henti búrlyklunum í manninn og gott ef ekki nærfötunum sínum líka og sagði vert þú þá kellingin á bænum úr því að ég þarf að vera karlmaðurinn.